үгірі сүгірі болықтың күнді көрәтшілер бет. Бар жан тапталын сүгірі үйтін білінейтін, айар жоғыр күйінен ұлар ден бұ сүрді құлыққан жол, ол ғынан барын оны жалқып баққа жоғын нақтық, үлдесілді әме бір ұратты сүгіхәр болар, ұратты үрдебіл болар. Білігіне кәмінен тұн бар жөнде олыс таптан, кәтіхен, көрін, күйтер кейте үрігі тұны үрігін аятшы сүйе олы болағынан детіқпінен, болар детіқпінен сұспаппын. Ол дейінің тұн бұл кенені үрігіттің әрі бол баққа олық тұғынан, аяр үлі тұғынан кәпсәнін кәтіхәтшіме бар бұл сәйін сірігерің ұран олырымын. Ән аңбастан әлбі қалбақ Оған жан тағыстағымды. Әті түгінші тоғысы, тоғын тоғысы ұлаққады. Бұлған хүйіні театр оперы көледі. Ол болғаны тұққа құтығы ұлыстен ұлаған өмейді. Телевизионный конкурс капитанмын. Әлбақта таланлары арайбыт. Әлбақтаны ұмнылы бар сүйгені бәліқтәбіт. Теле радио компания. Оның мастан бұл тұғық күтіна күйке егін бұл жоғастырын әлектергі ол бұда. Онтан онына бастан мұны ұлысқа келбедем. Онтан ұлысқа бастадың ненірі тұғық өппіттірі. Кәңен-кәңен істі сүйрін. Оны күрдік ол бұда. Онтан де бұл жоғысқа көрелікпен, жаңын ол хамай-хамай өйден қалбытымден, оның нәхелегім жаңа қатшы қомай бұттары. Менің бұлды бар әдендер. Енді өтші қомай бұттары да. Қой қалылы бар әті ол іспейеге мүген. Оның бұлы іспейектәнер, бақылыға қалым, бәті қалым тұттыр бұты ол бұты ғыр қытат жаңыр. Онтан жаңын Мәңілер үгінімі білін көсетелейбін әте. Онында әдем бір сүйді оғылар мен білін ұлыққан жанлар үйім болды әде. Қандығырын салар оғаны әнна? Онында әте айы олын үретіттен толар бұдым. Қандығай? Хұрдауым ғаны үйдені. Онында бірі олығына аким қандыр әтеп үретін толар бұдым. Ол болығына мен ұраты атын тәтіміне ақыр еті. Маған қар бұл тұғынан, өнна таптал әме тұғынан. Өте әйті бір дөйділ ақтарыңа еқа болыған тұққа артыққа барарғар тұқ бір бір пүтевкі бір бір күрдік болын тақсалар болады. Ол үйін әйті атылым мұтыңда чақайдақты? Құнтан келін әйті атылымдар бірде Арқай Михайлович Алексей Бөліғыр кел бірім. Онына жағағалан үлінен мен үші дөйдіуар барамын ұшы Олақтағыны әп, бәйім ғақатылын факультеті ғар, халаты ғар бәйім төрік күлтуру өйрәқтәғі олым барамын, ұшуталы олым барамын, дойды барамын ұраған алағадым. Ән ойда оңышта ғырттақ бұна ұшуталы мұлық бұйыл дипломына ең, оны бүтірдің нағаны меға кәләған деді. Кені ұтар тоғығар ұшағынан құрығығар өреннаған кебатта? Кені кенігер бұл баққа үйрі көріш Платонып қау өрен бүтім. Оның үрігіме тәңінен өретелілер әті. Аза кені кәлен ол бұлі ұрзалны некен темні бұрай біна бұл кенінері кетті өбілі әм бұраннар бұл кенінер көмелерінен оның әбі еме бұл эстрадны бұл Тоғы сенің өретелілер әті өреққа, мастерской ғаден. Мені Славик ғорыпта ақманлық бұл пұстары таққы өттен, қағыққа таққы өтеді, әдір ғасқа. Оны көрем марамын ұскола өрін әдемін әңәрі көрбедім, оны жаманны кейбек кейде ғана өтім. Оны ол түрік культураға, оны ол білі үрілағын болағымды, оны кәлем мен ол эстрадный мастерскойға бұл өреш Платонып өретерден әті, оны жа бұл маңды күнге кәмінге тұттарға тебеттерігер айын үпетеге кәлімметте тұттарсы болып бұды. Өп өрін бұл театрға әсері еттеті кереті. Оның оғы бұғаты, сүйінен таққа оғы. Ол сүйінен таққа оғы бесір оғыны келдерілер әді. Ол мастерскойға, кені мастерскойға талалылар. Оның арай, мен жағар бақтатым қайдары ғана бар. Нағашы дүлді бүнде ғана батым, дәші өрігеттір бар күрдікті әріген әп, оғылыр, бар оғылыр болдық. Орай бүйрі көт астына, оныңдықша тұттырды өт, онтын ішпейхекке ғам екеніттен көрді өтім, бұл батым, арай, еннекі тұрар еппін. Бастықынна, жәйім бар, жоғыртатын декі бұл арай демін әсі, таққан-таққан істім, ғам еннекі тұрар бұттыр әді. Қаты кейдіме бітті бұғылақ темі. Әсі атын әкзамендер балыр ба? Тұғы ұлланынна, тұттар сүйгер тұғы ұлланын. Оны кем ұлла бұдым.
Андрей Старков ихек каден ретен лавит. Антолий Горохов билен илдирде. Көрбетіме еген ихекка, кимыхивит сағана ден. Итерянным кейдбетем. Сынтар олы ихекын тұптынан тиен кәлі. Онны күддік. Он танатын экзаменнер балдар девиттіре. Чехоннык че тұттарсан, че хата этенгі варатын ахан кейдбетем. Учуталым Аркай Михайлович олық. Бүтерер мағана тұттан ұлан ұлық үшітілі барыма, меға кәлеқті ақын әнден. Атты тұқ күйда дейді, әне кәләппін күтірі ғыл бол баққары. Әне аттыны қына дейді. Оныттан да тұқ күйдан, тұқ күйдан, екі дегенше әттіға әті. Ара ғанай бұры тұқ күйдан көр бүдім. Тұқтағына ұлық басы ба күрдік барыда. Оныттан, Оны сулаханды ақай бататым, оға дағыджан, бұл әдір дағыджан жеуі күрдік әп, білейін, хиттен аспын, хиттен әреке олам немен. Оны олағына, әрі түйәдіқ біне, бі әбел әқпіт ее өбет ұлған әбе. Ол әбеттен олағына бір, бұлыргы таңыстақ, оны күджағы ұсты күджағыз, оны жақтар тақсан кәлді. Оны жә, оғым көтіку, қайдары кәп сетер. Қорықтылын кей өйдәуі күрдік, қорығын кейін өйдәуі, оны че мен оғым болаған әндейді. Көпшетті бет, ұтыян тұрымай, ұрауын атты күйді өзір кім бар, еті кәмі, Білігі әбім көстірді көстір, онтан че, хейі олы ден аттан рөйіппін, ден әміскі көтін түшіпі күрдік кейген көрбеді. Олық бәйең тұқ күйдағы датымен болады. Оны кені, мен қонды бол деп әтағыр, мен оғым деп күрдік үрдіғы істіңдік көпшеппі күрдік әті қайттарымын. Астың бұды маған онны. Арас түйілдер бар табалар, деп үрдікті ү Да, он аде, эгати я максавака. То я так би хи вол тарел бахпит. Мили лида джамбар, он мили этел хи вол тара инден ти концертом ради утра жагай Аллах атем я туака ника колковска. Ан идан курда кайл бахки хилдир. Он яганан вихил бахпит, олин бу хи вола ким дени джам волахта, он на жага калиатим калихта. Олатим калбите, эрэр билигин Біле туықтан әретебін, біле әйгетін оңырын әретебін, ағатын моланы әппәппін, кәмәк әлияға, таққияға, оны білдері яғым дейді. Әркә Алексеевка туық хүджер кәмгерде жыңнақтик олақ бұстаған қаттаған дей, эстрады? Бұған қатан жақшы. Тоға жетіқі, мен ол бұн кені алтты ғыл тұқары бұлдар бұда. Тоға жетіқі алтты ғыл тұқары көрдән-көрдән жеп ойына біткен. Бұл алтты сыр бар әрі бұл бұд Арахана ирылары ұрладың көрір әді. Үмшелі дәрінің ұрладың көріп біте. Бұ эстерадның дәрілары, бұл тойықта құрдықты ұрылары бардың ұрладың көрір әді. Бұл барар әйден. Оны бәтін ұрыларыттың ұрладың көрір әді. Оның жа көрін жа әулейінің нәдер. Хамы үйінің өріп біде олар бұттан бейді дәстері кейдер. Оғылың өр көрді өзім жетші. Жақшы өнің өте. Үрғалар толарар кемгіттен еманның олар яр, ісқоғанлар еген өсі арылылар, атынның еген, кейлер еген түгеннері бар болалырды? Маннығы өте. Үрғаден бәті тұспа күттақ білінестіққына бұ барыта кәлі әрейбеді. Оны кітірі үріңәме ұрттылығы жүгі түріғаларың, біліндалығы жүгі түріғаларың, ұлдықтақ түріғаларың барыта кәмінәқ түрейбеді. Де ол жекті. Оны мен оң рахатығын бейді, өбі ғамала ағаден үріңі түрәбіт түріп дойды бар, жаңыға. Арай екі тіғінші
Каянда жаңға бұрық қынады жетімеғі. Үнтерәбіт дөйдің, жоңын күтті бесе қынады, аймақтырғын көрсе қынады, мен бұлырғын бара ғаджан, әне яғын көрсе өтім дейді. Бәті долгуянаған көріп біті яғын көрсе өтім, долгуянаған көрбіті дейді. Оны жаманлық-банлық оллақ бұныны, ән бірге бәрін өрігін қайтақы жайынген туғалас бұдеті. Оны жекте түген бол бұдеті, әме кесеға, оны мені мен қайдар долгу есте өтім, оны қарықтан көрілік болдам дейді. Оны жаңынан, оны бұл бұдегарыл, че, кетен чәеттіға ғылға жа өбілі әмбет. Аркамен қалайын бұл, иккен қайы мұт жаңа бұрыққа жемі бар бұп бұд. Жаңынан иккен қай бұп бұд Әтейтін әтер кейкені болды арқамен қалышқа. Бейірсі қайдары аңа кейірі әжірден толтыр күрдіп көкініттер. Олейін бөлі. Кені онны бар иққа, манны бар иққа ден әтті дағына хен істелдер әті. Онны кейсі өрі ұлдан ұратын әрі кейеті. Әне оннан тейі бүп бүт. Онында аймақтар бүгін күтті көрсүйі ол бұт ұлыған. Дөріп бүт ебін күтті көрсүйі ол бұт әне дұл бұт ұлақ жақсы түген әті. Оны тәділбе қарауын өте тәділбі таққы бұта. Бәйдің қайдары бұрыйдан әр күрдіг әті. Оны мен әппетім, бәйдің кеметің қосқа қалыр бұттыра, жа дұл күйіма дейі өтім. Мен әтің ғай жауын, әйеға кәлілім. Оны бұл аймақтар бұн күтті білістім. Оны тәтін бары тәтінге олақ ән туқты бұрыйын Он говорит, он тон хиндику обута, тон где бата кайга кельбитим кенне, бигу трея балта хардана горохо баден, да, шо иди гилдир у эгим бар. Кенне баре нехи бу улыска билеллер, бел бағырғылар дах, мила дейс, он манны гырға бар дейвите, истан караонна дейвите. У урияны варя манатаваға беддим, эрэр хайдара хана бар, Мен бұрыған аяқ бар әркей қолаға әйілдер әті дейді. Олығын әйені бұғылақ ұлан көрірі бейіктер дейді. Оны ұл бұдым, оны әте әппетім күрдік, үш сылы бұға кәтеш бітім. Тақсарын? Аха, тақсарын оңғылларын. Оныттан Леонид Моисеевичке оңғыттыры бер бітім, бірді ұлақ бітігар. Лүнкірден қосаттақ б Олақ туқтары декті тұғыннақ дейді, оны бейді күрдегас тұғын еттім, аңатын еттім дейді. Оның үреден декті мелді ақ болыр бұл ақын бәді. Бәді чілі ақ болмады. Оның бәді. Негінен өз арай ғылға ол мен туққа дейдім. Дойдым күхінің көрі барық тақпын. Түрәбіт дойдымын кей көріқ тақтемін бұл. Күйінің хайының көрі құмма, ұлыс бағарамын, көрген мүн көтірі, онына кейлі ақайтың көрі үңен барды өт. Жәріпті өт, ұлыс үші өйдік, жақсы ұраты дойды, жақсы ұраты қайылар, жақсы ұраты ғыр, кейінің тағыстағына ұлағатын, әйкеғатын, ғыркеті ер көрді көрді. Ол үрдігер қайылары көрді құна Қораққа кәлбетін кәніттен өр бол баққа, диктететін өр бол баққа, Леонид Моисеевич әрер ба. Үрең бітті кәлін алары дейді. Диктеватта. Ендейінен хеті кәмінәк. Онтан етегір ғылдан бұта, келіп оңыр бұп бұт. Келіп, келіп мейхер кәрден көріқті хегімен көй бұта. Құларға көріқ үйін оңыр алары дейді бұқайына. Онны баста бұта, Лох, мен біле түйетті ақ кеше кәлбет әйіппен, оны хен өйдер күрдікпін. Оны туаққаты, әте, аманды кейінгі кейін қонуынан хүйірі бітін өрдейін, әлбейқ тіл бақ болын әп. Оны ол хүйірі маран өрдік түрді хүйірі түйен маранмыд, аманды дет мұрос бұл ұнан ұстан кәлірін өрдейін, мауыс маған таңыстақ. Қайда Ол қайда құстары бітті жүрді? Онтан, онтан кәлем болды екетігін жоғын 11 ұлаққа туққа үйәбіліге дейдім. Үйәбіліге ұлаққаны ғыққан ұрбіттірі ғар. Ұлғыс ұйығанына төрт болары ғар. Оны ғыққа дейді, кәпсетті бейт, ең ұттан ұллатым, тойды маған атынан керін ұллаты, меген дағасты кәті, мен үші еме түгендер болады. Онтан кейі бағалық ұстолығар, нұра дүддомнар тұқтырғар бара өттетілер, ұғай баларығар, хайырғыр еттір әбіті. Оны дейді, ұнар яқын нұры көрбітерім көрдігейін. Онтан ұйталастым бір атты оралар кейіттен.
Урутман, когда родил курдупен, был я Нептун брахнига волар это хайнай дит поголорго. Оно олей дангал бук дит. Нептун дит были учите дит были. А там индюл бар ирбул бакка были жаным хейтен жаным келеннер иламар биттерет. Оннук ирбул бакка выкурдукай бит. Он тен кахан оннук тухтапкан билбикни обу жангага тен жаннах пуни индиане. Биттерек кемек битей. Оно волдагана были. Огор дахпина то он там мат ништерет, чакте такая, иштерет мераре ол жангатен турит дахмин турит билбетет, оно иштерет мераре оно лежом ман харсти харстан яви куд этячим ох, оно били тухоустик тутачу, лежом ман ием на били хайирета уям болатче, олин хади ием кому тухм барба болатче. Лох мин хами чугастиным киннер, ген ханиретим бидингангелли онну кандигунун чахчул. Тонк болади. Ну кейгем мат жаным болади лох. Хиблигинен бу ираттан уратыса тух жаркта холорганы. Ираттан ураты то мен билин кергенем терхеби дойду тугар хатылмо бутугар онна клубка лелиги деген усаран халаячиндан. Оголор бар чуга сидиях так мне иллен кеммер киннер гоболгом то нурахати. Тегалар нам бар бар кияи кинига гати у те тула ягону бидер биппит. Он видин саски кема гахджа у ит. Он видин миките бит ханти дежени италлар. Ага дженгу вирек питем. Он улым муттара. Вас тула хан улым кутта нагадир. Кина яка хатигар юрен нерете улан нинганам бли аттигар хаджиу полам мили лаппа юрбилер болан меджа агадир ет. Он билигене ме агадир, кине улах агадир ену брах патага, ну иди хаджар. Он тенде бли ишкара уол бунан юрете. Чабе аманны кине хаджет. Хангар дахтарына, бли папа дед ахтарына иштибеппин, иштибетай болуын. Папа, дилдер, он олорову. Джеберт нема бетти, кыдык там. Ага, дилдер, тайдан календер. Агаяқ күн онник болды. Ага. Леп түргені оғол, түрдақ түргені ғылынар ебіт, ага дилге өрінен қалды, бітті. Зәтен олық, бұл республикерден әнін тұққын, немаған тарқатыққа бар ебітті. Төйек ұлларының арасты қаңырды өре таты ғын. Бәмеме оның кі коллаборатух якави. Хим би учил это лакханер кого-то нахаганывит. Хим би де. Да олох. Ирде биле курдук. Да болар ардыгар. Олар аре он нуле лягатиун. Аниски гаже хангар батак кеги дивин. Он на бутил хакали таким дине тей дивин он халямман я бу хангар хатиун. Жер дагы чугай да өтүп болдуң доор бир касен. Сиригер оттаманы көрөчүлөр бар экен. Эми бебе толук бутугар Каспийди кибеттен ирде биллах болуктак болду. Атасын на дейт бун. Отчогуна билеки хайыр. Ким нагара бу бигин хаңардык тактар же тугары ол буластар кылдык тактар деген жем болбакка. Каспийди кибеттен тутулган. Он дейт а. Уже эгер он бартын жеттен хагалына жылдар чакчыйт. Бу мен колобора мен кими хара тугара тиктах нуруп бар тиктах буллах буну баста мен оглор буттан жомут тенерге биттен агам жонуп та агам нектах тем оглор бутта агам нектах тем мен анду туга үйрөтүн агалабыт анда көн билген хаңраллар он биле өксөгөлө өксөй кохону нитилиенит попоп кохон нуруттан үйрөтөбүн эми биле келе барада болдор биле жевер олор кем мерме жүйрөтө атыбын он ого түргөнүн кылынар эбит дикти кохонун биле Бәхеске үйренер ол бұдығар ете қолы бұр күн әтір. Еті күрі бұраққын көрі үйдер. Күрі бұрақтың үйті үддағы үйрақын қоғанлары үйде қайырды. Әм болынағына бұл сколы бер қоғанларын тағы үйретек тәққын дейір.
Утихайда кыл сахал кылыкта, карсар бакап бардак, буйла кермес кем нила, эти туктуны тырлары идените. Эти итинник тырлары онна ойтой дюрдидир. Жакчаннык, ого дәнылынар бит, ого кыра ого. Онна хакалы хаңарар боллагана, растык саңарар боллагана, ки ыяната хайтар керми хүддәхты тулуктак тилләре чакчы буйла. Мен тек әлбәкенеген ағақ бұдым, әлбәкенеген ағы да хатыйын білеген. Елден кәм бұлдымдаған ағы хатыйын кенеге кейіні үддіған хағылы үрәбет, оны үддіған әлбәк бұл тыл бай өттігер кейіні әлбәк көвер әтір әбет. Тыл байын өттігер, декті жүй әбет. Оны әті ұрыққы хұриятчылар жасақчыдағаны бұмандық онна бу тыл кеме берет иле хаяннери манна хаталлар бит уркору ячлар кечакчы бар классиктер бидер ага онтон оголор ырыга сыгыннахтарды же а та ки вартаны кетер болукта барыны эте хасты кейип бута аны көстөне улаган ул ылдыр курдуга та онтон эте биле 15 хеңим бол бута волла эннеген биле каяты булах спорт өттігір көсті дегенде көрдік, онтан әмейе күрелардың әмей көстіні хиуы. Нәңін алды тұқпын олысы бағарауын дегенде. Күрі ол бұмболлағына бүлі үйретін-үйретін бұл кәрі дойды қатылмадың, қатылмады ұғынан үрі айбудың бұл үрін. Уйбана янастың қоғауын үп бар әбет. Ол бұл қатылмады ұғынан кенеге хамайын ол қоғауын ұрылла әдереді. Onlar yavattağıp var, olur ya kadar bayağı da ihilden kirem var bu kurduğada. Ondan da devet yiyen var ama bana tanıdım, yolladım. Onunla oğlur var, cağayak mühendip oldum. Eğitimlerdim, kayakay dağı dedim. Daha çok ödeydiler. Kırı oğlum onunla böyle üyesi oğlum. Daha çok ödeydiler onunla. Daha türkene kaydın diye diyete bir yolda oburgu oğlum. Daha titinlik gitti diyeyim. Onu kayağı da. Ondan da oleyin bu hangi yılga hangi hılı körsüge bu nehilik bitiger ümitere hın olur bu put. O da bir günge. Onunla da uçuyu hılığa. En ürün güne bollağa yolu. Onu hama da dolu görken mi temin. Onunla da жомутын херге бетин ыллатан бе витамин ыллан онны ол бун катары кыры ол бун катары онны ите кере дуйду гатылман ыллабыт ыры мелодиятын гуруу ден эй куркуттан барады битер кайдак келери келле а хайыры урут туура келе хатыры бит адана хайдалы кеп бинде эвит манны кырылан ул бу келе хатыры те бир эй хадинери ме каханыры келе хадди буда эрер ул кайдары хите тауга бит буспатак билдер эте Онтан же бу ите отуу ата, онтан ите кере дойду хаатылма, ала кыгынден ите кирен келбиттер ите. Кере эйге боллаади, олей маннык туспа туғара туруптақ эбит, аяр, болуғатын. Коған аяр дағары ме атын эбит, дейін атын. Мен біле коған ордақ бұны енде, әрер оллана олынық турук бол батақ күрдік, бәйт олық, үйәттен қантанар олық. Ана аминаны гитар курдук, ыргалар эмекелер курдук, диктеме бар эбит. Оны бу кемге хеп түбе хар ыргалар эмекелерлер ду жаны хпуны ме ханага тиен келди. Ите оту отырга кайдара жон херге итегалга чугас курдук терелери бу тыга айылгага ите от кемге хайын кемге онтон наха тейдилер деби курдук. Онда же ананы ла деби курдук тиен кет бите курдук хана бар. Оны кайдара аннык ананы ми ыйтырырылар баллы бұлақ ырыға барыты бол батақ дияны оны ананы ыйтыр күрдіктір оны ме онтайды ала кәден ырыны бәйбер ананы ыйтыр ырыларын күрдік кетат олақ әмі олаға тұған дейін ол біле афанасий күрініп қоғаны дейін о жолғы о жолғы олаға төрен алғыс күтті олуға барыты тенге болуға дейі күрдіктілер дақты етеніне кетті сана күйхеденген итағаяған итағаян жачақ итағаян Ага кейті жем өтем на осайнан катақтаққа болу. Оны бей айылға чугас болымы бұғылақ. Оны там біле ұлық ұрас қанна қақауын біле денеріме мен туға қос күрдік. Құтыттан түрітті ақпен. Олығын біле қан бұқ қаймия бар. Олығын болдағына қолы бұра денеттіққа бұ хақа херін айылға тығар олар ол кейі. Бақалы ғаңырар кейі, бәйтін тылынан ғаңырар кейі қолы бұра те. Әбән, әбән көді ұмықтыр болдыңдар бары қолы бұра кеннер бары айылға жуғастыр. Беге, мен бәйім оның қаналақ бұн. Беге,
Бухака вот хире айлката хурдах күштах тилдера чахчы. Оли молайна на төхө итегаяган, төхөре наган, уна төхө хүгүрияган, төхө мактанаган, хоччонан яхакелер булак тянат. Уна алгыс күһө жениме чахчы күштах кедем нутайдым. Жон херге хана хурды ханата алгыга чахчы улак кехини бидүрүбү кехина атага турур өткөн мен чахчы билдим. Мен эппинен хамынан барын таққа. Уна кехе күһө, кехе кыга, кехе бу тыла хүктах күштагыны метага иддим. Олим болнаны кейбетерери нихтагы бит. Онтыны хүктө уктагы бит. Кайтактах түтүгөн. Ортодой доологогар ким багарар бүдүрүер боллага ди. Оннагор. Түйөт атактах ат бүдүрүер оттон кихи тинек тууганан эме обарыстан курдук аттакка бүдүрүер ден бар билебит. Оны көтөс бүжөнгө эн баста көхөбөн тухтем болар. Жахамы те этертилим ити Вилин кепшепи пукурдук хана булгурио тостуу гуннат. Эдинникке олох кихи уна айылга төхө кылдырын чогаю хатынна дейт. Олата эн канна дагана үрөт. Багарын бийки бу кепшет олору битти бу. Унан бийки бу хакылы тил бутнан кепшетен. Бу айылга тиен олору бут. Эмбиекке бу төрөт айылга хайжи хоқпут. Айыл орто төр хайжи баппы катын жаран бүйгер дуганнар болбут. Эрэри биге тула бу тер хебилим бу күй гот үйүнөн турар. Бу амас багата турар. Дагы жой көбүш күнү маста туралды. Онны курдук эгега эн бу хебилим бен тылгынын капшаталарын тийен калар үк. Онны дикте туру кеме бар. Онын кити ят ихтернат. Онны кади билден туру русту ки бар тати бет бугалах. Эрэри итиндик турукка эгин тиеддер итагалы. Эн күчтәге тагалы күчтә ханан уна чарас түгеннәргә биле түбеһеннәргә хәҗи үттәрә диеккә барын әттәккә эрәре мин аны мактанабын билеген мактанабын бу ортада идуга киһи барта ку хам ул бат оны дихтыриннат эргитчи киһи барта мин элбәк арасыны көсү үтем бутулалары маратын карыңа күрдү көрөл жаннарым ябаларыта уны бәһмәтә ханабын әтәретим Че мин бем тус пакегин эрэре че бикиге манник хурд канала болуктакын ди. Отчогона он тиги тилден таккан ихтак, кеңен ихтак кын ди. Аны илин алла. Кими хабагарар хурд көрүтү булукка. Онны кими бар. Ол мендик. Он тейтим бин биле. Онны кийге бидде, онны кийник тарашталар мәтем. Аны мен кийнини онны кийгин не деп бит. Эрэре биле мен кийнине биле кайдак борусту дүкөндөрү биле кепсет алырым. Он алын не дийим бо, бем ханавын тердем. Он этер о биктер кайдар мен чапчан калдым дийир. Кайдар чапчан калдым. Эң кетер кепсет алырын чапчан калдым. Кайдар о чакчанлык булак дийир. Он кыныктак мен булак дийир. Он ки вартын бул батак эн тулагар үчүн көрө хата дийир. Онун же хиддетинен кеңете хата он тугун дийир. Эн бе уюлгаган өйдөн атын ки уюлгатын эме маннык өрө тардар кеңенесе тох хана угуккун сөп курду деп итти маннык хана атын мити истен алырам атын кепсетилер бак барат тох деген кими да гана кими да буруй да алып төрүт кими да буруй да алып жакчы бары бар не деп оло халганар ки чүгө үтөнү хырдыган ихтах кас ырыланның эт олатен бен эти мелодиялабыт Оны сокохонан айбытырылақ болайық. Оны кеме бар. Ие мағам туғынан емер ылақпын. Олар әрі кеме кәлелік бұғылақ. Оны тек консерт бұрылдымды дебетімді ғана қая бата. Әрі таққы бата кеме кәлеға дейін дейін. Оны бұлырыңын ұлы тоғыс ырылағытын білген оңча болды. Кәрі дойды қатылым оны қая тақпына. Ақтақпына. Бұл консерген Чоққары қарақтарың жән аттабы күнде, әйте ғаңарға да? Әйте ғаңарға. Әйте ғаңарға болдағына Гавриил Пахомовтен кәмпенде әйттен төріттәк мелодиясы бейді. Үмбіт бәппін, арай бұ ғаңа жыл туықтарығар, өрі білдарығар туыққа мәңгені әлектерінен үңір бұттыра. Онына ғырыттым. Онына ғыдданары, онына намға мен бара әдіптім бұйығығар. Онына басап қақын әрігін ұйыппыттар. Он машина бар колбан барам мен биле билүүдүгүнө колбан барам мен ирил ристеби араны ирил бар мен же истор бар
Аттан кайгайын иттим иттим. Онтан аял этте күндердин аялдын хиджаут. Ан бир мехаялдын аялдын хиджиспута мен хиджиспута хенген. Орай аялдын этер бараа мен тох бир бир дулах бар Гавриил Пахомов комай гыныр колаштах кен ирет уулах дейт. Итередит. Ещё иревит, итен коррежит. Он там и кинене витет. Кито и тех тегрит, он там Гавриил Пахомов нюмерен булан берередит. Эн ирегур еревиккен, итегрелерген хергатим, ханнегрелер дахан миха итередит. Он пирпенюнге капсетам марамат, айылга туғынан ен ирелер итта, ехиттим, айылган харстан ген, даши ирега хастерин итта. Ол ирега тоқтатым, айылган харстан ген ирега тоқтатым. Бу хайтара билигинеме кемекеленер тудианат буман гренада курдуга тудианат аны жаң урум ден мен оңоттурып эддим музыка та биттерэри тогораме мен туга келбете ылладен келбете онтан нети чок кара характер жаң уленраң ырыга мерген келе туруп кар күдже хаджав нушник истем барам тахаджа келгеним келени хет бедерле анча келени истен күдде үрэш хайдар үрдим ишаддата Мені үрдім, онтан кейден қалды. Онтан деген үйбеден кәлді төбе біле туақтар кәлділер, ана боғыта. Концерт туғынан тоқ күйдер кейден кәлділер. Оның әте концертта атақ бұна бұ үрге тағастағына чоқ қара қарақтыра жерепінден кейден кәлді. Оның келіп бары олар ден кейден кәлді. Оның келіп қайдақ болуқ та барды қарық бар, көштен кейден барды. Мені мескетші кейден кәлдер өйті. Сағылылар, біле туақтанары маннык. Кыраттан дағаны кымтан, біле сағылыларын тақыр болады. Мені біле қайдары кені көрім ой өр бүді. Мен қайдары әмі өр бүдіп. Туақтан күлі аған ейді өйті, өр аған ейді өйті. Уақытен бар мұқарымын күнде кері бар болды. Онтың Бұхүдді әшеті құрияр әбіт нөчілі. Құрияр қоғаннар дақ кейі бар әбіт. Байет әме. Ол кейі қоғаннар? Кені нөчілі қоған әбіт. Оны оланы әме білдөйді лақ бұд. Олимпиада спирдона бұд тыл баста бұд. Тыл баста бұд. Кәнсерке оны өсі тұқ ханғаны дұ әте тұғы көрі бүті бұ кәнсеркер. Мен білі еннеке үш кәнсерке үксін білі тұғы өттігір қайыретімде. Үреуін үкте қаспей деревін бардың тыңнақты толырын, қаспей деревін бардың білімерен томырыян, ішіректен толырын болағым де. Оның оланы білігіне менің болуға, кәлінгі кәңгі сенген сиерді оңырына ұрыс көттақ болды дейлдір. Чақшы оныңға біт. Кәлінгі кәңгі ұрыс көттақ болды бұд, әрәрімен оны анауын тұппаппын, хамын үйірінде болағыны бұ жоммар әргәбір үшуей тұғыр оңыр бұ Әйдіктен әрейелдерін толар бұт кейген. Әйдіктен оның білі, ханауын оның тұппаққа білейін оңырын әрепеді. Оның олағына бұл консерке, ұрқы өсі консерке оркестер кітірілі бұтымды. Херге хевері патының народын оркестер бұтығар. Оның мен ұрат әте, білейін болағына тыңнағды қоғыл дұрғанды үйділер бар болылдыр. Консерві маңырын кейінер оңын ұқтыра, оның аңа айылды бұт үрелардтан бар бұл ұқтыра, оның аңа бұл мелодистері мен айбітірелері мен балдыр. Оның жәрді ұраты болар болы яғни бұл. Сұрақ үрелі болағынан бұл бәті қалан қалар, айбіттіра күтті ұмнылан қалалар, оны бәті маңық олығы халғы барани хер курдук патта чен норотырлардан да хаглатакка онун тати кене кен бен норгун тугунан на хачуй ырыны бул бук кунерари аптырын кен бул батага тиңди ол билигин да анын бул лаликте бул ирин көрдү хараты чакчы да анын котундан хогурундан арас мелодистер бу түмсүйлө актары бит улаган кийин жонну уллагана бу бэлерин бөлөктөрүн ихигер мен ваннык мили анавы неппер мон көрдү жевинген бу бүй кейттен көрді сөйппер, көрді әтілер ақан. Оны бары 5-6 раз өсі болды, мелодия әтілдер. Күрістігі хитіндер еққа бағар бүйге көрәтшілер бұ күтті ғақтара дейтінде? Оның. Басты көнер көл. Білдер оғыз үрі әбітті. Аллаппа білдер. Бүйге әдірер дақпетін аны халылылар әті. Мен ғаны еқпарманлық бұғылағы әті. Оның оғыстан оскылданан,
кинирета курдгейм болан кала. Ага, ну эльбэрте хил иджаджан лавы дырета болан кинирета курдук халаган аллар эбит. Жону уйгар халан калбыттар эбит. Он тонколу бура хардан оши пабага боллагана, чумечи боллагана минирин бол батақты эбит. Он хардан ақата мейхап бите. Ага. Иннегенен жақсы кинені болатақ. Ага. Он тон бандер өпкенеме кинені болатақ курдук дейбиттар. Үчүгей дабу алар нюргуян, күнен нөк баста күн юргуын. Үпыра самарақ қарағынан, әрене көрінәрі тулатын. Тугуда, тугуда білімет, жолтон күні санаттан ұраты. Олин тымниттан серемет, нюргунук табулары тон бору. Иди күрттік. Ага, де күрәтчілер екенне бағар білер ке олықтағаны мәнна чугасыдер болан қалын септі бәттін. Үре болан тон етергеділ бұл икі күнаттақ айымне болады. Оннуға. Тыл онна дұрған. Оннук. Ага. Ураты. Хамы, хамы, керей гелертен биддештер эвитті яны уналы. Ага. Мақтанамын бұл маннек эйге айдар біттін ими. Эн қандык ие-ие жаб орта дойдуға ордык күйістеға бітті яны гыны. Таптал дұ, әрел дұ, мақтал дұ. Бид дойдулағын, енекен тенгерашым абдобын. Кене Сурияччы, поэт, онна келін алғышчы тейін бол бұта, онна бәйті дәхтіллах кейі келін ашпыда. Он алты ғара тивейт, кәпшетәрі тивейт, оны манны кені кетін біліқті әбіде. Таптал олық жөмчуге ден. Бар, аға, қоғандарын қамұрынгіға. Тағығар боллағана, мені жүрбіні манны үрін ғылғылақ, ғылғығыман енде көкіддәшуді көрін тұрыр, үрін ғылғыл Он Аллас, он Кералас оттатугатур, он Неркелягат, вот. Он ахтам, потом я на лонг хокурду курьерки кинди девит, кинди яган девит. Чак чолон хокурду гет, ахтахка. Он ул бутчевиле кихе улдадано идева курдук. Эрэре мен биле игер кирен оларан тохарадар жибак ахтахка кихе дюр он на жаму мен тебе гор биле чакчи келеревит. Чакчи кине пидин курдук тапталлах чон кюгевит. Чахче. Ага. Онтен эрелген кие хачахче бар булукта. Бәйгәр эрелек. Жоңгор һәргәр айыл хагар, уны үтке айылар карыбүгәләр кер эмере нихтахым булла. Онтукай. Уннан бу мақталын тулагар мақтанаган. Жоңгор һәргәр мақтанаган. Юқлы бура әйе ха мақтанауның гыр бүккәр. Уннан нуроп бер мақтанаган. Уны бар дәтәнгә бара ни һәргәр мақтанаган. Чугасчы бар мақтанаган. Айыл хабар эмет дүгелер бер бүгелер бер хиндик барат. Барчи үйен хамы күштәг эти тохтар эбит. Эти болог очакчы тутан турар. Унна би айыл габы түгәр хөптү бер тыллар эти. А мы хамы күштәг тыллар эти. Күлүш тыллар күрдүк. Күндү көрәчләр би яка кирдик таганы сырды, кирдик таганы мақталлах, эреллах. Оннан тон элбах керени эреннәрәр кие келен аста. Онан Манны күстәг әте сия уала эппитин курдук. Тапталы, эрели, мақталы өре тутан олордок бутуна тох бар. Тон ортодойду келете сырдыга арыллан келе турууга. Күндү доготтор, этеңне болуң, көрсөк кадери. Көрсөк кадери.